Rnu-aɣ-d lḥiq. Ɣer leɛwayed-is mačči akka. Ncallah d lxir kan ad t-yeṭṭfen. Ncallah. Tecfiḍ a Saɛid? Tecfiḍ asmi d-nusa ar dagi ar Fransa? Ṣaḥit. Cfiɣ amzun d ass-a. Ad yawi lxir mliḥ, mliḥ. Iɛawen-aɣ aṭas. Yusa-d ar l'aéroport, netta i ɣ-d-yewwin, netta i ɣ-yefkan anda nensa, netta i ɣ-iceččen, netta kullec. Ur nettruḥu ara ma neẓra-t. Arma neẓra aṭas i d rriḥa akken, yečča tawla d rriḥa akkenni, ur nettruḥu ara. Iɛeṭṭel mliḥ, mliḥ. Ur tqellqeɣ fell-as akka Véronique. Ncallah, Rebbi d lxir kan. Ya. Atan yusa-d. Ay, ɛeslama-k. Arezqi. Merḥba yis-k. Ça va? Ɛeslama-k a Ferḥat. Tiliḍ. Ɛeslama-k. Alḥemdulillah, alḥemdulillah, tqellqeɣ fell-ak. Allah yesselmek, Allah yesselmek. Mi tenniḍ a gma Ferḥat, yewɛer wawal i d-yeffɣen. Lxir ncallah. Ass-agi yusa-d lmektub kan, nsahel. Déjà, ass-agi. Ass-agi. Neɛya si lɣerba. Nekkini. Nekkini ad qqimeɣ weḥd-i. Lameɛna, nniɣ-as mazal kra, teswiɛt. D ayagi lmektub. Ad nexdem tiferkiwin-nneɣ. Aba, ttmenniɣ-awen asteɛfu lɛali, ttmenniɣ-awen la retraite lɛali, ncallah. Ad teẓrem leḥbab-nwen, ad tkemmlem ussan-agi d leḥbab-nwen. D ayen i ttmenniɣ ula d nekkini. Ṣṣeḥ, keččini lxir-ik d ameqqran. Ur stehzaɣ ara deg-neɣ, ur ccuɣ texdimeḍ ara. Ula nekkni ad k-nettraǧu. Ad d-taseḍ mi ara sɛiɣ aɣbel. Aɛṭakum ṣṣeḥḥa, ula d ad d-iniɣ lecɣal-agi d lwaǧeb. Lwaǧeb-agi nufa-t-id d imezwura. Kra n win ad d-yasen i tmurt, ttbeddan fell-as akken ilaq lḥal. Ibedden fell-aɣ imezwura, ilaq ad nbedd ula d nekkni ɣef wid ad d-yasen di tmurt. D lwaǧeb kan i nexdem, d lɛadda i neṭṭef ula d nekkni, ǧǧan-aɣ-tt-id imezwura. Ad k-ibarek Rebbi. Ur tettu ara arrac-nni. Linda akked Karim, ḥader. Mel-asen mliḥ, mliḥ tamurt. Ad issinen tamurt, ad issinen iẓuran. Nniɣ-ak, arrac, fkiɣ-asen kullec, ayen akk ilezmen, ayen akk yellan akk deg yidles n tmurt, fkiɣ-asen-t akk. Tagi d lwajeb fell-ak. Anɛam. Lmeḥna, ad tṣewwer lḥaǧa. Aɛṭakum ṣṣeḥḥa. Wellah ṣṣeḥḥa. Aɛṭakum ṣṣeḥḥa. Rqas. Aɛṭakum ṣṣeḥḥa. Ihi, a gma Ferḥat, nekkni tameddit-agi ad nsahel. Akken nɛedda nruḥ ad naf-d iman-nneɣ. Tameddit-agi nekkni, ba, abrid ar d nekk akk nesɛu. Ad k-ibarek Rebbi. Allah yesselmek. Ad tkemmleḍ iseɣ-ik. Ha, ad tkemmel. Ayya. Sliman-nwen ay aɣriben. Tettiliḍ? Amek tettiliḍ? Yawra. Lḥemdullah, mi d-tewwḍem bxir. Kunwi tebɣam, kunwi nebɣa nruḥ, kunwi tebɣam ad d-tuɣalem. Hadik hiya. Ala, sliman-nwen. Ay gma. Anɛam a Dda Yidir. Azul fell-ak. Aslama-inek. Ur teẓriḍ ara Nna Tabek ass-agi? Neẓra, meɛna aql-aɣ ad t-nettraǧu. Atan yewweḍ-d. Yewweḍ-d? Saḥit a Dda Yidir. Tura ad ruḥeɣ ad t-mmagreɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Saḥit a Dda Yidir. Sliman-nwen. Ay, yesselmek a mmi ɛzizen. Amek telliḍ? Ça va, aql-aɣ, acḥal agi ur nruḥ ara. Sliman. Amek tettiliḍ? Labas, ṣṣeḥḥa. Mmi. D mmi wagi, wa kan ɛemmek Rezqi. Kulci ibeddel, ya. Ɛeslama-inek ay argaz. Ah, Yusef. Ɛeslama. Ah, ɛeṭṭleɣ fell-am acḥal aya. Ɛeṭṭleɣ fell-am. Ah, tusiḍ bxir. Ass-agi tura d ṣṣeḥ. Lḥemdullah, tusiḍ bxir. Ay, Ṛebbi tufiḍ. Lḥemdullah, mi tusiḍ bxir. Wali yiwen ɣer yadɣar. Bismillah. Telhiḍ cwiya? Mazal baraka, mazal baraka, mazal baraka. Mazal nesɛedda ussan, neɛya, neɛya, Allah ɣaleb, neɛya. Lḥemdullah, ma tusiḍ bxir. Leɛtab ur t-id-nettabi. Neɛya, neɛya di lɣerba. Ay, wexxam. Ɛeslama-nwen. Ɛeslama. Ɛeslama. Amek? Waqila. Ad tiliḍ akka. Kunwi ça va? Ǧamala. Ɛeslama. Labas. Ça va, fell-awen lxir. Acḥal akka d Ǧamala? Aya, neɛya, tamɣart, neɛya. Neɛya, neɛya. Lɣerba dayen. Akken. Aqim ay gma, la tesɛuḍ afenǧal. Ulamek ad d-rseɣ, ilaq ad ruḥeɣ. I Tiziri, anda? Ckiɣ ad teqḍu. Ad d-rseɣ, ay yessemḥ. Mačči ass-agi, tikkelt nniḍen ad d-uɣaleɣ ad neqqim ad nečč. Ad ak-ibarek Ṛebbi. Akka, ruḥ ad ṣaḥ. Lḥemdullah, imi d-tewwḍeḍ bxir. Ǧǧiɣ-awen lehna. Ṣaḥit. Ad yeǧǧa-yawen lehna. Di laman. Amek a tamɣart? Aql-i. Amek iga tmurt? Ça va, akka tettwaliḍ aql-aɣ nella. Ay, nejmeɛ-d a tamɣart, neɛya. Lḥemdullah. Neɛya, neɛya. Yekfa Ṛebbi fell-aneɣ lḥif. Lḥemdullah, nuɣal ɣer tmurt-agi-nneɣ. Ayagi kan. Ǧǧan acḥal n snin ur d-banen, ǧǧan tamurt-nwen. Ay, ay, ay. Mačči akka i nebna. Mačči akka i nebna nexdem. Allah ɣaleb. Wwin ɣer lɣerba, neṭṭafar aɣrum. I tura nuɣal, ncallah ad d-igri lǧisan. Ncallah, ya Ṛebbi. Azul ay igman. S lferḥ i urǧiɣ ass-a, tewweḍ-d tebrat-ik gar ifassen. Deg wul-iw i tella leḥmala, i urǧaɣ d iseggasen. Ttmenniɣ i tayri-nneɣ lehna, ulawen-nneɣ ur d-ttemsukkasen. Ad ɣ-teḍru am lbaz d tninna, d lɛecc kan ad aɣ-ijemɛen. Tiziri i k-iḥemmlen. I taɛzizt a Ṛebbi, acḥal i rǧiɣ ad d-yaweḍ wass-a. Ah, gma Saɛid. Ɛeslama-k a Rezqi. Azul fell-ak. Tiliḍ? Tiliḍ a gma Saɛid? Ça va cwiya? Aql-aɣ akken yebɣa Rebbi. Ah, acḥal ur d-tbaneḍ ara. Wallah, d tidet, d tidet. Ah? Ur d-baneɣ ara. Ula d kečč ur d-tbaneḍ ara acḥal i d-tbaneḍ. Ala akken, ah, seg wasmi d-nusa. Seg wasmi d-nusa walaɣ-k ya Rebbi tlata iberdan kan, kan ubrid-inu mebɛid, ah, mebɛid kan, kan walaɣ. Ur k-id-walaɣ ara nekk. Walaɣ ara. Ah, akken seg wassen, wallah, seg wassen ur d-nemlal ara. Akka d lxir kan. Ala, d lxir kan a gma Saɛid. Ah, nekkini, seg wasmi d-usiɣ, i la ttnafellaḥt a gma Saɛid. Tineqlin i ferseɣ, lexlawi i ferseɣ, kullec. Ṣṣbeḥ tameddit. Meqqar xedmeɣ nekkini, xdimeɣ ara walu, wallah ma kina lḥeqq, wallah ma xedmeɣ walu. Ur xdimeɣ ara walu, qqimeɣ berkeɣ deg uxxam kan. Fiɣ ara kina d tidet. Ilaq ad nexdem tamurt-nneɣ a gma Saɛid. Gan-as-id lejdud. Azekka ma yebɣa Rebbi, ula d nekk ad ruḥeɣ ad xedmeɣ, ad tekleɣ f Rebbi, ad xedmeɣ. Bexleɣ deg uxxam kan, qqimeɣ kan, wallah kina lḥeqq, lḥeqq. Akka kan i d ṛṛay. Ur d afenyan, ah. Kan, kan, akka, akka, akka. Kra nruḥ. Akka. Ayo. Ssalamu ɛlikum a gma Saɛid. Ssalam wa reḥmat Llah, ɛeslama. Acu lbaṭel-agi a gma Saɛid, aya? Acu, yella acu xedmeɣ? Wacu txedmeḍ? Ad ixẓer Rebbi aciṭan inɛel. Ad ṭeggireḍ lewsex seg wayla-k. Ar s ayla-w wacu txedmeḍ? Ǧehleɣ iwweḍ-d lweqt. Ad nḥareb ɣef ugama-nneɣ. Ad nif leǧnas merra, yuɣal akkagi. Si melmi i tḥefḍeḍ tizlit-agi n ugama, a gma Arezqi? Wagi d awal ad iyi-d-tiniḍ. Wellah ma yaweḍ-ak-tt-id i wawal. Ixzi-k ɛlik a cciṭan. Azul a Dda Arezqi. Azul a gma. Aql-aɣ ad tḥeṣabeɣ. Acu akka k-yuɣen? Acu yuɣen, acu yuɣen? Lukan mačči s udem-ik ɣur d-xeẓreɣ, ur baqu tferri ara akk baba-k ass-agi di teẓgi. Ala ṭṭayef, acu yeḍran? Yaw-d kkreɣ-d ṣṣbeḥ-agi am laman n Rebbi. Nniɣ-as ruḥ ad sfeqdeɣ asiqwi. Awḍeɣ ɣer din, ẓer acu yufiɣ. Ad ittaddam lewsex seg wayla-s, ad iṭegger ɣer s ayla-w. Ay, ilaq ara. Ilaq ara ad yexdem ccɣel am wagi. Umbeɛd mi nebbheɣ fell-as, ẓer acu i d-yenna neɣ ala. Anda i tessneḍ keččini ana tezdeg n lexlawi? Anwa akka i k-yesḥefḍen? Ihi. I kečč acu s-tenniḍ? Acu ad as-iniɣ? Lɛibad ttimɣuren, ttefhamen. Netta ay yettimɣur ay yettellif. Ad ddmeɣ-d iberdan-iw ruḥeɣ, nniɣ-as wellah ma yaweḍ-ak-tt-id i wawal ruḥeɣ. Hata. Nniɣ-ak a Dda Arezqi, irwi-yaɣ. Ya weddi ẓriɣ, ur ttqasat ara, ur iksan ara. T-id-ihdu Rebbi d ayagi. Kan ad yi-tsemḥeḍ ay gma. Mezrubeɣ ad ruḥeɣ, lmeɛna hḍer akk si leɛnaya-k. Mačči d aɣbel a Dda Arezqi, mačči d aɣbel. Ih, akka, ǧǧiɣ-ak lehna. Ad isahel Rebbi a Dda Arezqi. Azul a gma. Acu yebɣa ad yexdem? Acu yebɣa ad yexdem? Yebɣa ad iwedder ddunit-iw. Ẓriɣ belli ḥemmleɣ-kem, u ḥemmleɣ-kem ugar leɛmer. Ẓriɣ ay gma, ula d nekkini ḥemmleɣ-k. Lameɛna, ini-yi-d d acu k-yeḍran akka. Ilaq ad teẓreḍ belli baba akked baba-m nnuɣen. U ma nnuɣen, nekk akked-m ad nemsefraq. U ma nemsefraq, dayen. Dayen, ulac d acu i yi-d-iqqimen. Acu ten-yuɣen tura wigi? Uɣalen d igerdan. Bɣan ad sgujlen tayri-nneɣ. Tura ɣur-m kan i rǧiɣ. Wali ma yella wamek i ɣ-tt-id-tefruḍ. Tamucla, terwi. Ufiɣ-tt. Amek? Kan ad truḥeḍ ɣer xali-k Meqqran, ad aɣ-tt-id-yefru. Ad ternu nutni ttqadaren-t di sin, am baba-k am baba. Xali Meqqran ttqadaren-t di sin. Azekka ṣṣbeḥ. Azekka ṣṣbeḥ ad tawḍeḍ. U ncallah ad ɣ-tt-id-yefru. Ncallah. Ncallah. Nekkini, ilaq ad ɛeddiɣ. D takerḍa i d-ukreɣ iman-iw. Meɛna ma yella acu d-ibanen, di leɛnaya-k xebber-iyi. Mačči d aɣbel. Ma yella wacu d-ibanen, d nekk ad m-d-isiwel. Meɛna rǧu, ur ttruḥu ara tura. Ur ttruḥu ara. Ad nruḥ ad nelḥu ciṭuḥ, ad d-nekkes akk cwiya ɣef wul-nneɣ, umbeɛd ad truḥ. Ulac uɣilif ma terniḍ ciṭuḥ. Maɛlic. Maɛlic. Ɛeslama-m. Axir ḥazi. Amek tettiliḍ? Ɛeslama-m. Ça va? Merḥba yes-m. Axir fell-awen. Ṣubeɣ acḥal ayagi. Acu tellam ur Ça va? Tḥaḍeḍ cwiya? Ddeqs-nneɣ mi labas, i keččini labas. Ça va, setti, ça va. Semḥ-iyi kan ad sellmeɣ ɣef xali, leɛnaya. Axir a xali. Amek tettiliḍ? Ça va. Ça va? Tḥaḍeḍ cwiya? Ça va, aql-aɣ. Lweqt, deg lweqt. Lḥemdullah. Amen. Acu-k taqbut n ass-agi? Wallah, a xali, mačči d ad-tt-ikun-ttu. Dayen. Maɛlic, maɛlic, aql-ik msemmuḥ, ad d-tesweḍ lqahwa. Ṣaḥit a xali, wallah, ma steḥqeɣ. La teḥkuyt kan acu yeḍran. ẓriɣ ara, wellah ma ẓriɣ a xali Saɛid. Atan Majid-agi, tsetḥaḍ ad s-truḥ. Ḥku-yi. D acu yeḍran? Usiɣ-d, d amɣar-nni n baba i yennuɣen akked ddersa. Ay, ma la yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wid kan ad tqazeḍ. Wid teḍra-yasen am iḍebbalen. Ad nnaɣen imir, ad uɣalen imir. Ad tili akk qellqen iman-ik annect-agi. Ɣas kkseɣ fell-ak. Ɛedda sweḍ tura lqaɛa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a xali. Ulac di tayagga, neɣ ɛedda sweḍ tura lqaɛa. Ad k-yesɣezzef Rebbi di leɛmer. Ncallah, ncallah. Ṣaḥḥit a xali, ṣaḥḥit. Asmi, yak a xali, dagi kan i tirḥa. Dagi kan a xali, dagi kan. Cabḥa, ha, slama-inem a Cabḥa. Labas? Ça va, lḥemdullah. Ɛeddaɣ-d kan ɣur-m, nniɣ-as ad tedduḍ yid-i ɣer polyclinique. Ay a weltma, wellah ma stufaɣ. Ur yi-d-qqar ara. Aqrur-nni atan cwiya kan, ini sɛiɣ inebgi. Sɛiɣ inebgi? D gma-m i d-yerzan. Gma-m? Teqqar deg i yella. Teqqar akk akka, mačči d axxam xali-s. Tura nniɣ-am-d kan. Kecm, kecm, tesweḍ afenǧal n lqahwa. Amek akk tettilim, labas? Aql-aɣ am lweqt. Lxedma d lɛin. Akka, ha. Merḥba yes-m, a Cabḥa. Ala. Ɛeslama. Anda ddiɣ kečč? Acu k-d-nniɣ? Ulac, hedreɣ kan weḥd-i. Acu k-d-steqsiɣ? Acu k-steqsiɣ? Wa ṣṣut-ik, wa tsulit. Akka. Tesɛam lḥeqq. Hana seg gma-m yerza-d ɣer-neɣ, ami qrib i t-nettu. Dɣa nruḥ ama qrib nettu udem-is. Lameɛna acu ara xedmeɣ, i lɛebd iqqaren meskin. Teqqar-as tamezwarut. Akka, tesɛam lḥeqq. Aya ɣer di tedduḍ i lɛebd. Wah, wah, wah. Ini. Ttilin akk i ssebba iɣeblan. Axaṭer xali-k yeḥrec. D acu i s-txedmeḍ dagi, ayagi ur fehmeɣ-ken, d acu i la gar-awen? A Werdi, bɣiɣ ad kem-id-sseqsiɣ. D lxir, ncallah. D lxir kan. Ɣef acu kan ihedder Meqqran akked gma-k? Ah ya Cabḥa weltma, qqimeɣ gar-asen acu heddreɣ? Xti seqsaɣ-kem-id kan. Ihi akka, ar timlilit. Ǧǧiɣ-am lehna. Ruḥ di lehna. Wa Dda Ṛezqi. Wa Dda Ṛezqi. Wa Dda Ṛezqi. Arwaḥ kan, ḥwaǧ. Ḥwaǧ. Azul fell-ak a Dda Ṛezqi. Azul a Meqqran. Amek tettiliḍ a Dda Ṛezqi? Aql-aɣ, lḥemdullah, d lxir kan. D lxir kan. Ur d-yusiɣ-d ɣef yiwet temsalt, asmi sliɣ la qrib ur yumineɣ ara. Acu temsalt? Asmi d-iḥka mmi-s uḍeggal-nneɣ, i gma-m. Ur ẓriɣ ara acu yeṣran yid-wen keččini deg Ṛezqi uḍeggal. Ɛad deg ɛemmi Saɛid uḍeggal-agi. A weddi, ɛemmi Saɛid, a weddi. Ihedder kan. Wallah, ma, yani, ma rriɣ, yani, ar sul-iw. Mačči ur kul mi akka. Semmeḥ-iyi. Kis-nna winna s labnu. Usa-d ẓriɣ Dda Ṛezqi keččini yettarraḍ ara kan. Ssutreɣ ẓriɣ yettarraḍ ara kan. Tessneḍ-iyi nekkini. Teẓriḍ ḥṣiɣ belli aḍeggal-agi xfif cwiya. D ṣṣeḥ. Qqaren-ak ma tafeḍ sin ad armi d yiwen i yettawi. D ṣṣeḥ. Ẓriɣ Dda Ṛezqi, tettqadareḍ-iyi am akken i k-ttqadareɣ. Ssutreɣ yettarraḍ ara kan. Ur ttṛufiziɣ ara kul heddeṛ yir. Nekk ɛuzzeɣ Ṛebbi a Dda Ṛezqi. Ẓriɣ ɛemṛ ur ttṛufiziɣ ara. Ɛemṛ a Dda Ṛezqi, win k-ẓriɣ. Ama yessa, ama yezga. Tura axir. Wwiɣ-d aḍeggal-agi-nneɣ. Atan yeqbel ad iḍleb ssmaḥ ɣur-k. Wacu yeḍran ar xaṭer lɛar d lɛib fell-awen. Vous avez un beau paysage. Oh, c'est très beau. Ils ont de la chance, nos enfants, qui vont vivre leur vie ici. D'ailleurs, c'est ce que je dis toujours à mes amis, que mes enfants, Je les prendrai au pied et puis ils seront éduqués comme mes parents m'ont éduqué. Attention, attention, attention ! Tameṭṭut-agi waqila temmut. Ad tt-yerḥem Ṛebbi. Ad tt-yerḥem Ṛebbi. Warrac n ɛezba. Amek asen? Amek xaṭi, akka tteffɣeɣ. Xaṭi. Ay tefka kan tettweṣṣa-yaɣ. Ay tefka tettweṣṣa-yaɣ. Tettweṣṣa-yaɣ. Ana, ana. Saɛid. Taddart a gma. Isem-nnes, isem-nnes. Arezqi Saɛid. Ini-as ad tehla igerdan-agi. Leḥbab-iw ameqqran, leḥbab-iw. Leḥbab-iw aṭas. Ɛuhdeɣ-k. Ɛuhdeɣ-k ad ssiwḍeɣ lamana. Wellah, d wagi, a ḥbib, kif kif. Ad ten-yerḥem Ṛebbi. Ad ten-yerḥem Ṛebbi. Rǧu, ilaq ad nsiwel i les pompiers. Atan aql-aɣ akka tura. Ah, tuki tenǧa-n ttqeṣṣiren i sin-is. Tanemmirt-ik. Ṣaḥit, ala. Anwa i d Arezqi, anwa i d Saɛid tura? Nekk d Saɛid, nekk d Arezqi. Cerkan. D lxir mačči d lxir. Sɛiɣ ttewṣaya ɣur-wen. Aywa. Kenwi d-déménagin melmi kan. Nekkni. Tesɛam ameddakel-nwen qqaren-as Ferḥat. Ferḥat. Ṣṣeḥ, d'ailleurs, nettraǧu ad d-yas. Ferḥat-agi-nni, malheureusement, yexdem l'accident deg ubrid mi d-iruḥ. Allah, subḥan Allah. Allah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Nekk luḥqeɣ-d deg-s tarwiḥt, yeǧǧa-yi-d ttewṣaya. Aywa. Yenna-d ad tawiḍ arraw-iw d lamana i yimeddukkal-iw. Ruḥ, kemmel. Aql-i wwiɣ-awen-d lamana, arrac-nni wwiɣ-ten-id. Wwiɣ-ten-id, acu yeḍran? Arrac-nni ulac acu sen-yuɣen. Yeḍran? Arrac-nni ulac acu sen-yuɣen. Acu yeḍran, acu yeḍran, netta. Yewweḍ leɛfu Rebbi am netta am tmeṭṭut-is. Ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Amek ara nexdem? Amek ara nexdem a Rezqi? Amek ara nexdem? Amek ara nexdem? Amek ara nexdem a Rezqi? Yemmut weḥbib-nneɣ Ferḥat. Amek ara nexdem a Rezqi, a gma, amek ara nexdem? I warraw-is anda? Arraw-is atna ɣur-i, atna ɣur-i, atna ɣur-i, ad wen-ten-id-fkeɣ. Taqcict akked teqcict. Melmi ara nɛeddi ad d-nawi? Ruḥ, ruḥ tura. Ruḥ, ruḥ. Atna ɣur-i warrac. Atni warraw n Ferḥat. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Ay, ruḥ, ruḥ. Ay. Ad ken-awin, ya. Ccak, ad ken-awin lehlal, ya. Ay. Ay, ǧǧiɣ-ken i lehna, ihi. Tannat deg-sen, ihi, ya ɛemmi Ssaɛd. Akka, akka, akka. Amek ihi, mémoire-nni-inek iɛedda? Iɛedda a yemma. Yelha wamek i k-d-fkan les notes-ik? Kullec bien, wellah ar kullec bien. D'ailleurs, wellah ma gma. Ncallah ya Rebbi, tura mazal akka lmaster. Tura ncallah, leɛquba lxedma ncallah. Ncallah, ncallah. Ncallah ya Rebbi, ncallah ya Rebbi ad teffeɣ lxir d rrbeḥ. Ncallah. Tura, ad nwali. Tura, ça dépend. Zemreɣ ad kemmleɣ, zemreɣ ad ḥewṣeɣ axeddim. Jamais. Leqraya-k i d ṣṣeḥ. Wagi d nekk i t-yennan. Nnig leqraya, d tin i d tafat n ddunit, tasarut-ik, mbeɛd ad tkemmleḍ tudert-ik. Ulac bac ad tbeṭleḍ lakul-ik, nekk ur qbileɣ ara. Tura ur ttafeɣ ara. Mačči d leqraya. Ad tt-nkemmel. Nkemmel. Aslama. Aslama-k ay amɣar. Ya Rebbi d lxir, ncallah. Ansi akka d-tekker teqcict-agi? Taqcict-agi, taqcict-is meqqret. Aslama yemdanen, tarwiḥt. Aṭas, aṭas. Tura ur tt-id-ḥkuɣ. Tagi, yelli-s n Ferḥat, ameddakel-nneɣ di Fransa. Ihi, ruḥ-d ar ɣur-neɣ. Yewweḍ leɛfu Rebbi am netta am tmeṭṭut-is. Ad fell-asen yeɛfu Rebbi, ad fell-asen isemmeḥ Rebbi. Yerna d lmut leḥzina ay amɣar. Ay ad yazen Rebbi ṣṣber u leɛqel. Ay Sidi Rebbi. Aha tura, ssiwel kan. Déjà, kečč aql-ak-id thelkeḍ. Ihi, ǧǧiɣ-d lamana. Am bla lemzeyya ay amɣar. Leḥwayeǧ am tigi ma ara ḍrunt, ilaq yiwen ad yesɛu ṛṛeḥma, ad yesɛu ccafaqa deg wul-is. Qqaren-as, ulac wi iḍemnen iman-is. Ilaq-aɣ, yeǧǧa-ɣ-id lamana, ilaq ad s-nṛebbi yelli-tneɣ. Ur ttagad a mmi, ur ttagad a mmi, ur ttagad a mmi, ur ttagad. Nekkini ay yellan yid-m, ya ḥemmdeɣ leḥwayeǧ lɛali. Kullec am nida. Ay amɣar, ur ttkemmil ara teqcict-a. Ad s-nerr lkuraǧ, mačči kun ay yettrun d imezwura. Yexẓer mmi cciṭan. Ur ksaneɣ ara, ur ksaneɣ ara. Dayen a ba. Xzu cciṭan. Waman ad isew, dayen ad yečč. Akka ad tesirdeḍ ayen fell-ak xzu cciṭan. Ruḥ, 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 ruḥ ɣef yiman-ik ad testeɛfuḍ, ad triḥeḍ, ad k-yekkes akk tqelqen. Ad ten-iṛḥem Ṛebbi. Aywa, tura neḥwaǧ ma nɣes-ent am ti. A tamɣart! Aql-aɣ ad neffeɣ, wacu ad nexdem si berra? Awi-aɣ-d aɣrum. Awi-aɣ-d ayefki. Ad nseɣ ciṭṭaḥ n tɣeddiwt. Awi-aɣ-d. Ayen ilaqen. Awi-d aṭrun-nni. Ah, wagi melmi tenniḍ-iyi-d. Yak? Tenna-yak yezgan tura txerb. Ini-yi tura acu akka k-yuɣen tura, acu akka ṛṛay-agi? Yelli-s n Lḥaǧ Ɛmer. Anda ddiɣ, ay tedda yid-i. Akken xedmeɣ ad texdem, akken xedmeɣ ad terwi. Anta deg-sent? Cabḥa. Cabḥa? Anda ddiɣ ad tt-afeɣ? Aniɣer muqleɣ d nettat. Ihi umbeɛd? Tiɣ-d ad taɣeḍ. D ayagi i tebɣa ɣur-i. Netta am nekkini ad teqqim ḥaca nettat, ur tt-ttaɣeɣ ara yemma. Tura wali amek ad s-txedmeḍ. Wali kemm amek ad s-txedmeḍ yiwet, neɣ ma ulac nekk ad baṣiɣ fell-as a yemma. Ah, d tawadem-iw ha. Wagi mačči d ccɣel n yergazen, d ccɣel n tlawin. Ḍebbreɣ aqerruy-iw. Atan ma ur tt-tewwiḍ ara s axxam, ma ur s-tkerheḍ ara lḥayat-is, atan tagi mačči d yemma-k, mačči d Ɛelǧiya. Axxam n ucam ad t-id-tekcem. Ur ttagad ara, aql-i da. Ɣiwel kan ruḥ ɣer ccɣel-ik, ma d nettat ad telḥeq s axxam-nsen. Ma d kečč, attention. Ttekleɣ fell-am. Tikkelt-nniḍen ma d-tuɣal terwi. Ɛeslama-inek. Tesɛiḍ udem ay udem n lxir, kemmini akk s lekmal-im d lxir. Ad iyi-Ṛebbi tufiḍ-aɣ di twenza. Bɛed ccer, ayen akka? Teẓriḍ acu ara m-d-iniɣ? Aqerruy-iw d aferḍas. Yas tettixreḍ i mmi yiwet. Neɣ ad teẓreḍ d acu ara kem-yaɣ. Yiwet am kemm. Ma d kemm ad d tamɣart. Yiwet am kemm. Ara d-awiɣ s axxam-iw. Kemm i tcebḥeḍ, mi yuẓeḍ a taklit. Imi d kemm ara sɛuɣ, xas ttixer i mmi, ha? D ayen kan i zemreɣ ad m-d-iniɣ. Truḥeḍ s axxam n baba d baba, ay rnu ad yettɛayareḍ, ay rnu ad yi-d-teqqareḍ aya d wiya. Ur kent-ẓriɣ akka i truḥeḍ s uqadum icban wagi. Aql-i nedmeɣ taqabact, lexmeɣ kra n tmessakin deg uqerruy-im. Mawt! Ad kem-wteɣ, ad kem-fessreɣ. Ya war tawḍeḍ, ya war tawḍeḍ, kerz ara ḥdid tuɣaleḍ, balak ad tɛeddiḍ tilas. D nekk i d Ɛelǧiya n At Sliman. Atta! Ffeɣ seg uxxam. Ffeɣ. Ma d-iwten. Ad tnezzem i tkeffart ara, ad iḍer ibarek, cama sɣa kugad deg uxxam baba-m. Ad kem-behdleɣ ɣer watmaten-im d lǧiran-im. Ad tessneḍ kullec ma kem-yaɣen di tudrin. Tettsuɣeḍ deg uxxam-nneɣ, ma qasem amek ara tettsuɣeḍ. Nniɣ-am susem, slebt-itt. Nniɣ-am ffeɣ. Slebt-itt, d lɛib fell-am a yir taqcict. Nniɣ-am ffeɣ. Teskwart irgazen s abrid yerna tɛemmeḍ tettmeslay. Ihi tnezzem i tkeffart. Ayen ukan am d-aruɣ ɣer wudayen. Xas mmet, d nekk i d 10 uqqers. 10 uqqers, 10 uqqers deg tqerruct-im. A yir tamɣart. Lukan di telhiḍ, ur txeddmeḍ ara ccuca deg idis. Ɛeslama Tiziri-inu. Amek? Ça va, i kemmini? Ça va. Udem-ik ass-agi atan inecraḥ yakk. Ah, c'est normal a Mimi. Teẓriḍ? Aɣbel-a yawḍen a xali Meqqran, xas ḥseb-it yefra. Ur yi-d-qqar ara yefra problème-nni-nneɣ. Wa m-d-rnuɣ tayeḍ. D acu? Allez, am c'est une surprise. Surprise? Tebdiḍ-d awal, kemmel-it-id kan. Axaṭer ma ulac ad helkeɣ. Ad rnuɣ helkeɣ ula d keččini. Ɛina, ur thelkeḍ ara. Ad helken imcumen, mačči d kemmini a Mimi-inu ara ihelken. Teẓriḍ am d-iniɣ, ssmana-agi ad d-aseɣ ur kem-id-xeḍbeɣ. Taseḍ ad txeḍbeḍ? D tidet i d-teqqareḍ neɣ poisson d'avril i yi-d-txedmeḍ? Subḥan Allah! Yella wasmi ttkaddbeɣ fell-am? Xaṭi! Ihi, ẓer kan belli deg ssmana-agi ad d-awiɣ imawlan-iw, u ad d-aseɣ ad kem-id-xeḍbeɣ. Ur yumineɣ ara belli d ṣṣeḥ, dayen tefra-tt fell-aɣ irkelli, dayen ay d-txeḍbeḍ. Dayen tferḥeḍ tura? Mliḥ. Ihi, kini akka ad ruḥeɣ. Akka a mimi. Aya, bye bye. Bye bye. Bessal akka lalla. Ansi d-kkiɣ? Si ccɣel-iw. Si ccɣel-iw. Ur d-qqar kan ar igman i d-tekkiḍ. Ayɣer? Ini d-testeqsayeḍ, ini d-teqqareḍ ayɣer? Ar ɣur-s, eh? Ar ɣur-s. Yečča-kem ccbuḥ. Ččan-kem rrwayeḥ. Tesdrewceḍ. Ad s-tixreḍ neɣ ur s-tixreḍ ara? Yid-m i d-heddreɣ. Igman-inu. Tfehmeḍ? Yemma, akka d tameṭṭut. D ayagi kan i tessneḍ. Cfu fell-as, a? Tfehmeḍ-iyi-d? Atan ma ǧǧiɣ-ken di talwit. Ma ǧǧiɣ-kem tɛaceḍ akked akken tebɣiḍ, nekk mačči Cabḥa. Cfu fell-as a tabubilt n lkawiču. Ttxil-k, lli tawwurt. Ruḥ, rnu. Ya baba Yuba. Čenčent tezgatin-im, ay ɣriba. Akken. Kif ur ssineɣ mliḥ tafransist. Acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ yumayen-agi? Yusa-d xali-k si Fransa, yaxi? Yusa-d, ass-nni. Ass-nni ad t-weṣṣiɣ ɣef l'appareil. Ah, yewwi-yi-tt-id. Ur yi-d-qqar ara. Ḥwaǧeɣ-tt. Ḥwaǧeɣ-tt. Muqel. Atan ẓriɣ Ṭawes. Msefhameɣ akked-s yiwet n lǧemɛa. Neɣ akka, kečč ad d-tawiḍ l'appareil photo-nni, umbeɛd akken mi twalaḍ Ṭawes akked yigman. Qqim, ad tafeḍ ɛeddan-d ubrid, truḥ ad d-tawweḍ, neɣ en tous les cas, ad tafeḍ deg ubrid. Neɣ akka, umbeɛd kemm kečč ad teqqimeḍ si mbaɛid, ad sen-txedmeḍ les photos. D ayen isehlen, normal. Tfehmeḍ? Ah, fehmeɣ. Ɛawed-d kan acu i k-d-nniɣ. Ad truḥ, ad d-truḥ Ṭawes ad teqqim deg yigman, ad s-d-xedmeɣ ṣṣeḥ. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tfehmeḍ dders. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Xir gma. Ɛeslama. Amek tettiliḍ, ça va? Ça va, i kemmini? Labas, lḥemdullah. Lḥemdullah. A gma, ini-yi-d, i Tiziri anda tella? Tiziri? Melmi akka tessneḍ Tiziri? Yeɛweq zzher-ik. Tiziri d tameddakelt-iw si zik. Ur teẓriḍ ara? Ah, ur ẓriɣ ara kemm. Ya. Ini-d tura anda tt-id-afeɣ. Wellah ma ẓriɣ. Ahat deg uxxam, ahat. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣaḥḥit, di ccɣel. Ad tleɛbeḍ ballon, dagi, ma yesḥerraq-d ciṭuḥ. Akka. Akka, Lxir a gma. Ɛeslama. Tili, ça va? Ça va? Alḥemdulillah. Lḥemdulillah a gma, lḥemdulillah. Cukkeɣ Tiziri tettraǧu. Wellah ar tt-in-ttraǧu. Aya nniya, mugreɣ-tt-id tṣubb tala n wadda. Tṣubb tala? Ah, tura kan i tt-id-mugreɣ. Ṣaḥit a gma. Ṣaḥit. Axir a yemma. Xir Tiziri. Sani akka tetteddu? Aql-i mecwaṛ. Ala, aql-i ad ruḥeɣ. Ḥwaǧeɣ kan. Ya Ṛebbi, d acu n lxir d-yeggran yid-m, leɛnaya? Ayen? Ama uqcic-agi teggumaḍ ad s-testaxreḍ kemmini. Ama ay aqcic. Amek i t-igan way aqcic? Ad sen-teqqareḍ akk yella yexḍeb-iyi. I gma-m. Kemmini akk d gma-m. Bien sûr, ad m-d-waliɣ les preuves, ma tebɣiḍ. Atan, 10 snin nekk yid-s. Tfehmeḍ? Kkes afus-im. Alors, ad m-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa, ad s-tettixreḍ. Yelha fell-am, yelha fell-i. Ma ur s-tettixreḍ ara, ad xedmeɣ ccɣel. Tfehmeḍ? Gma neɣ d aya yid-m? Tiziri-inek? Qqim d Tiziri-inek. Acu yuɣen? Acu yuɣen? Acu yuɣen? Tzeɛḍeḍ akked yiwet am tinna. Xedɛeɣ-kem. Xedmen medden. Dinna xedɛeɣ-kem. Txedɛeḍ-iyi. Walaɣ les photos-inek, walaɣ-tent, walaɣ-tent s wallen-iw. Acu les photos twalaḍ? Acu? Walaɣ, ayɣer, ayɣer, ayɣer? Rebbi d lbaṭel i d-rnan. Mačči d lbaṭel. Ula d nekkini ass-agi, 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 akken tella. Qqareɣ d lbaṭel i d-rnan. Xemma tura. Xemma tura. Acuɣer teǧǧa-yi? Ḥaca nettat i sɛiɣ. Ḥaca nettat i sɛiɣ truḥ. Nekkini ya. Nekkini. Nekkini zedɣeɣ di tkerrist n D leɣna kan. Ḥaseb ad teffɣeḍ d tafennant. Ṣaḥḥit. Tzemreḍ ad d-nernuḍ akken ad m-iniɣ bravo. Xedmet-as taṛumit, ya. Bac akken ad nessen. Imir ad tṣeḥḥuḍ taqbaylit daɣen, ya. Ruḥ tura. Aha kan, aha kan. Xedmet kan. Ad kem-waliɣ ma tessneḍ. Bravo, bravo, Mimi, bravo, Mimi, bravo, bravo, bravo. Bravo, Mimi, bravo. Tura daɣen, ad nesfeḍ taqbaylit. Yak? Haka qqaren-ɣ-nni taqbaylit. Haka? Ad nesfeḍ ciṭuḥ. Axir fell-awen. Axir. Xir, ça va, kunwi? Tgerrzem akk. Wallah, ça va. Nzur-d ameddakel-nneɣ Ferḥat, fell-as yeɛfu Rebbi. Rebbi. Nzur-it. Wellah ar ɛṭikum ṣṣeḥḥa, ur tettum ara. Yelha. Yak anda akka tedduḍ? Lḥu ɣer lexla, ad tfarseɣ ciṭuḥ, ad twalim lawan n uzemmur. Yelha, yelha. I warrac-nni, gerrzen akk? Wellah ar lhan, acu akin daɣ mi ten-id-iḥettem lḥal uɣal d arraw-nneɣ. Ad ɣ-tt-id-, Wellah, lḥemdullah. Hadi, akka wid. Ih, akka. Ad iɛin Rebbi. Xawaǧi. Di leɛnaya-k. D lqahwa zdat ya Ajma. Semḥ-iyi. Ak ya ḥbib, ur ttxemmim ara aṭas. Ddunit-agi ulac ur tt-ileḥqen. Ama tkemmleḍ sagi, ad tafeḍ deg-sen. Ɛla kulli ḥal, hada ayen mačči. Xir ak-tt-id-ɛawdeɣ sɣur-i ccɣel. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka. Semḥ-iyi kan di leɛnaya-k. Ur ttxemmim ara. A Tiziri, ṛwaḥ, yeḥmed Ṛebbi. Ha, awer tɣiyyem-agi, awer efk-as ddwa-agi. Ruḥ, ad iɛeddi ɣer jmaɛt. Awi-d ayen i k-yehwan. Awi-d ayen i k-yehwan. Ayen tufiḍ dihin, awi-t-id. Ulac acu i yuɣen. Ayɣer? Ṭṭbib keččini. Wac dɣi? Ulac, ur tqul ara tṭabḍ acu i yuɣen. Ulac, nḥewwes fell-ak ur nufi ara, tura dqiqa kan ixṣer lxaṭer-ik. Dqiqa kan tejri-k axemmem akka. Nniɣ-ak, ur ttxayel ara iman-ik am tigi bab walu. Tiziri, ma mačči d Tiziri ccɣel-iw. Berti, tixret-iyi, ur ken-ḥwaǧeɣ ara. Ur qqar Berti-yi. Acu teḥwaǧem? Ruḥem, tixret-iyi. Acu? Berti-yi, tixret-iyi. Tixret-iyi! Nwen ad txedmem lxir. Acu lxir i d-iqqimen? Acu i d-iqqimen lxir yid-wen? Acu i d-iqqimen lxir? Kunwi d yir lɛibad. Beɛdet-iyi! Ttut-iyi! Ttut-iyi! Kul yiwen, kul yiwen ad d-tettruẓ aqerruy-iw. Ayɣer i s-ikkes? Awas neqqar axxam-nsen. Ma ulac acu i t-yuɣen, balak yerfa kan, balak ulac acu i t-yuɣen, ad yuɣal s-ikkes. Acu ḥwaǧeḍ ɣur-i? Acu? Tixer-iyi! Beɛd-iyi! Ttut-iyi! Ad txellṣem akk! Ula d kemm ad txellṣeḍ! Ula d kemm ad txellṣeḍ! Kemm ulayɣer akka! D kemm! Wa tamɣart! Ala! Sebbi-d actaḥ lqahwa. Ɛeslama-inek. Selmek. Acu ara k-d-iniɣ tura? Aql-iyi deg ṣṣbiḥ, aḥeqq Rebbi ma rriɣ-d afus-iw ar ɣur-i. Tarda iceṭṭiḍen, asewwi, rniɣ kkseɣ-d ciṭuḥ n lxeḍra. Aql-i la tt-xeddmeɣ, ciṭuḥ n seksu ara d-xedmeɣ. D acu ara k-d-iniɣ? Ili da ɣer-k, ulac, ur truḥ ara. Dɣa d ayen i yi-qellqen ass-a d azekka-nni. Seg ṣṣbiḥ tqellqeɣ fell-as. Tɛeṭṭel mliḥ, yekcem-iyi wugur. Tameddit txuṣṣ ciṭuḥ n transport. Akka ma ccɣel ma yettisebbeɣ iman-iw. Akken tebɣuḍ. Ur d-qqar ara kečč ay yeggran akka. Ddunit tetti tamesɛuṭ a yelli. Bɣiɣ lmerɣa ɣef wul-iw. Ay aderwic. Aql-ak ur k-id-tekka. Lɛeb yes. Ccah! D tagi i t-yerran akkagi. Ah, d accident ya ḥbibi, atan temmut. Afas, afas. Nettat i t-yerran akkagi. Afas ad iwali. Afas. Ccɣel-ik ya ḥbibi. Awen-iḥsen Rebbi ttwali. Ya Rebbi teǧǧa-yawen-d lbaraka. Ya Rebbi ibarek fell-awen. Allah ma akka i truḥ lmut n leɣdini. Am d-ifk Rebbi leɛqel akked lkuraj, ṣṣber u leɛqel d aya. Dayen akka yessiwer Rebbi, tɣaḍeḍ akk, mačči ḥaca kemmini. Cabḥa a yelli, Cabḥa a yelli. Acu txedmeḍ? Cabḥa, deg wasmi d-tekker, mimi taddart. Mmi-m di taddart, mi ara tleḥḥu, mi ara tleḥḥu tesɛa lhiba. Azul. Azul. Ça va? Ça va. Ah, labas. Azul. Ça va? Labas. Lḥemdulillah. Amek? Leqraya, ça va? Ça va, lḥemdulillah. Lḥemdulillah. Ça va bien. Ah, taklat-ik. Ewa. Ṣaḥit. Ah, ḥqa. Petite présente. Linda. Quelle? Enchantée, Linda. Enchantée. Ça va? Labas. Akken teɣreḍ? Akken neɣra. Ah, leqraya, ça va? Bien. Ihi, akken. D'accord, pas de problème. C'est bien, inchallah. Inchallah. Asda. Ḥaǧa kan. Acu? Excuse-moi, ça va. Parce que je suis allée, y a pas de problème. Ah, y a pas de problème. De toute façon, y a pas de problème. Merci, merci. صح. Ah, bye bye. S lebɛid i d-ruḥeɣ. Iban. Walaɣ-kem-id kan. Din din ad d-tazneḍ tura. Ça va? Ça va, lḥemdullah, i kečč? Ça va. Anda akka akk ara tedduḍ? Ttedduɣ-d ar ɣur-m. Iwacu? Iwacu? Zeɛma ur teẓriḍ ara iwacu? Ur d-qqar ara kan, Iban. Linda. Iban ɣef Linda. Acu ara k-iniɣ a gma? Ur teqbil ara. Acu ara k-xedmeɣ? Lukan d lɣerḍ-iw tili, teẓriḍ amek. I leqraya-inem, ça va? Ça va. Ad ttqeṣṣireɣ kan akked-k. Ad teqbel. Lhar teqbel. Dayen teqbel. S ugur n wul-ik. Steɛṛfeɣ fell-am, teẓriḍ? D taǧaret-iw yerna d ṣṣeḥ. Ha, d taǧaret-ik kan. Ṣafi teqbel, dayen. Teqbel. Ihi bien, ad kem-id-ɛiwneɣ? Teẓriḍ amek. Iya, ah. Yak ur tḍaqeḍ ara. Xaṭi, ala. Ruḥ, nawi kan yiwen. Msṭafa, wekleɣ-awen Rebbi. Wekleɣ-awen Rebbi, win i ixedmen akka d Rebbi ad d-yernu ṣṣar. Astaɣfirullah ya Rebbi, astaɣfirullah. Sslam ɛlikum a gma. Amek igman, kra n lexbar ajdid neɣ ulac? U mazal teqsiḍ ɣef yigman, lexbar-is anda yella? Ur teɛlimeḍ ara d acu n ssebba. Acu n ssebba daɣen? D yelli-k-nni Tiziri i tt-ittewcen, i yeswa i leɛqel-is yeffeɣ lexla. Ur ẓriɣ ma yemmut neɣ yedder. Yerna ma tettmeslayeḍ. Ṣaḥa. Wallah ma rniɣ ɣur-k. Ṣaḥa. Ɣur-k aṭas i keffuɣ déjà. Ass-agi ttwaliɣ yecreḥ wudem-im. Oui, d kečč yecreḥ wudem-ik. C'est normal ad yecreḥ. Ayɣer? Xaṭer aql-ikem-id rrif-iw. Yah. Tecfiḍ tikkelt-nni iɛeddan, asmi akken i nemẓer, asmi tella ssedda. Tecfiḍ? Bien sûr. Imir déjà tɛeǧbeḍ-iyi. Ḥusseɣ am akken yella kra i d-ijebbden ar ɣur-m. Ya nekkini kif kif. Ccɣel, ur fhimeɣ ara acu i d-ijebbden ar ɣur-k. Ad m-d-iniɣ, wellah, ulac d acu i fehmeɣ. Akka. Ncallah ad naweḍ ar wayen nettmenni. Ncallah. Subḥan Allah lɛaḍim. Iɛedda-d syagi, ula d sslam ur t-id-yerri ara fell-aneɣ. Acu akka t-yuɣen wagi? Wellah, ula nekk a Dda Ḥemmu, nniɣ-as axir, mais wellah ma yerra-d fell-i, twehmeḍ ayɣer akkagi? Ihi tella ssebba. Ah, ya Dda Ḥemmu, ur teẓriḍ ara ɛni? Ur ẓriɣ ara. Seg wasmi d-ihbel mmi-s agman, yeffeɣ seg uxxam, seg wass-nni ur yufa iman-is. Ad yili Rebbi yid-s. A Laṭif, ad yili Rebbi kis akka d-tenniḍ, ih. Ɣa, aḥlil wi ẓran, aḥlil ur neẓri. Ma teẓriḍ kra, ɣil-aneɣ. Taddart akk ẓran, kečč ur teẓriḍ ara. Ur ẓriɣ ara. A weddi, taqcict-nni s Rebbi-agi-nneɣ. Ih? Tleḥḥu akked gma-s. Atan leḥḥun ad myezwaǧen, ur ẓrin ara belli d atmaten. Ad iṭerf Rebbi deg uberni akken qqaren. Ay, ttwaɣ-tent meskint. Amek, keččini dagi? Umneɣ-ak mi d-tebɛed dagi, ẓriɣ. Kagi ur ara. Amek? Xedmeɣ akk leḥsab deg wayen i d-tenniḍ. Ufiɣ d akken tesɛiḍ lḥeqq. Ṣaḥiḥ, bien sûr, ṣaḥiḥ. Tesɛiḍ aṭas leqraya. Acu xedmeɣ? De mémoire. Mémoire toujours. Mémoire. Tesɛiḍ cwiya? Mémoire, mémoire. C'est des références, حتى mémoire. Des références. D'accord, merci. Lmuḍi ass-a. Bonnes fiançailles, ma fi zzwaǧ. نعم؟ Il n'y a pas de problème, il n'y a pas de problème. La misère. Très bien. En tout cas, tout ça. D'accord. Ok, monsieur. ما في خير. إن شاء الله، pas de problème. يعطيك الصحة، يا سعد. صحيح، يلا. Bɣiɣ ad kem-sseqsiɣ. Imawlan-nnem, ayɣer i m-semman Linda? Neɣ yella wayen nniḍen? Linda. Baba isemma akka. Yesɛa ameddakel deg Fransa. Yesɛa yelli-s. Isem-is Linda. Taqcict-agi tettḥerci mliḥ. Isemma-yak akka wakken ad iḥrec am nettat. Ah, wakken ad teḥrec. D taqsiṭ meqqren. Ih. Acu am-d-yenna? Teǧǧel am-d-yenna. Ur yeɣliḍ ara. Ula d keččini, ɛla ḥsab-agi, neqqar-ak s isem Karim. Ma d nekkini, ad d-iniɣ isem-iw William. Oh, tbeɛdeḍ a tinna. Ar dagi akk i tewwḍeḍ. Acu k-yuɣen akka? Terfiḍ amek i d-nniɣ akka? Neɣ ur k-yeɛǧib ara yisem-agi? Acu am-d-iniɣ akka? Nekk d amaziɣ. Ad qqimeɣ kan d amaziɣ. Nekk nniɣ-d akka ɛla ḥsab ṣṣifa-agi n tɣawmi. Ah ouais? Ṣafi Imaziɣen cemten? Xaṭi, ur d-nniɣ ara akka, mais kul yiwen s ṣṣifa-s. Ay, a gma. A gma, a gma. Acu k-yuɣen? Acu k-yuɣen? Wasmi. A xalti, stergato. A xalti, stergato. Wasmi. Imi d ajmam yuɣal ad tij. Ur ttagad ay amɣar, ur ttagad, ad teḥluḍ. Ur ttagad, ur ttxemmim ara. Ulac ccedda, ur ttagad ya talwit. Ncallah. Ur ttagad, ad teḥluḍ. Ncallah, tamɣart. Ay anuẓat ay amɣar, bɣiɣ ad k-d-iniɣ yiwen wawal. Acu daɣen a tamɣart, acu? Bɣiɣ tidet iṣeḥḥan i uqcic-nni. Amek ara as-d-iniɣ tidet tura kan akkagi? Ur cfiɣ ara belli 4 snin i t-id-newwi. Ayagi i t-nṛebba si 4 snin. Ukram mi yewweḍ d argaz. Amek ad as-tiniḍ di dqiqa kan, amek ad as-tiniḍ awal am wagi? Amek ad d-yaweḍ dqiqa kan netta anda ilemẓi? Ad ruḥeɣ ad as-iniɣ kan akkagi awal am wagi? Ay tamɣart, mačči d ṛṛay akk akkagi akk. Wala ruḥ ad iyi-ikreh. Ay amɣar, ay tettɣaḍ-iyi. Aha tura. Ad d-ifk Ṛebbi talwit, ncallah. Ncallah, ya Ṛebbi. Acu ara k-d-iniɣ? Ayen i k-d-yenna yella d ṣṣeḥ, arni yenna-ak-t-id yenfeɛ. Lukan d lebɣi, yili yenna-ak-t-id win i k-iṛebban aṭas ay uqbel ad tawḍeḍ, uqbel ad iḍru uxeṣṣar. Amek, kenwi teẓram? Nekk ur ẓriɣ ara, amek? Ay amɣar. Acu? Aql-i ruḥ, wakka d-kkaten di tewwurt. Ruḥ. Uk. Ay. Amek? Acu i k-yuɣen akka? Lukan tennuɣeḍ? Ala, yemma, ur nnuɣ ara. Sɛiɣ d acu yellan, ur tqelliq ara. Ah, ttwaliɣ bdel uqadum-ik. Ala, ma ala. I baba-m yeḥla cwiya? Cwiya kan, am akken tt-id-yuɣ i mazal. Wwiɣ-as-d ddwa-agi, ad as-t-fkeɣ. Ncallah, ma ttxemmim ara, ad yeḥlu, ad yeḥlu. Amek a baba? Aql-i ciṭuḥ. Aql-i. Tqelliq ara, baba, tqelliq. Ça va cwiya. Wwiɣ-ak-d ddwa-nni. Awi-t. Tfeḍḍel, baba, tfeḍḍel. Acu i k-yuɣen akka? Ha? Ala, ma ulac yuɣ. Ur yi-yeɛǧib ara wudem-ik. Tqelliq ara, tqelliq ara. Yella wacu yellan? Ala, ulac. Ur tesɛiḍ acu yellan, a baba. Nniɣ-ak d acu yellan a mmi? Surtout, ur tesseɣ ara ma tenniḍ d acu yellan. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ. D acu, d lxir kan, ncallah. Ini-yi-d kan, ma ulac acu teffreḍ fell-i. Acu ffreɣ fell-ak a mmi, d acu? Acu ffreɣ fell-ak? Ur ffireɣ acemma. Bɣiɣ ad yi-tɛehdeḍ. Ad kečč i baba n ṣṣeḥ. Mačči d lebɣi-w a mmi. Lukan d lebɣi-w, tili jerḥeɣ leɛwam-agi weḥd-i. Ur gelluɣ ara yis-k. Imi tserseḍ tigallit, wellah ad ak-d-iniɣ ṣṣeḥ. D baba, ɛni? Iǧǧa-yi mačči d baba-k. Baba-k n ṣṣeḥ, d aḥbib-iw. D gma ucṭa. imecṭaḥ, ikukli, keččini akked, kečč akked Linda. Linda. Yemma-twen d taṛumit. Di tuɣalin si Fransa, mi d-yusa ar dagi, yewweḍ leɛfu Ṛebbi. Linda! Linda, weltma! Ya nekkni, ulac wa ken-ijemɛen. Ulac wa ken-ijemɛen a mmi. Ur ttagad ara, ur ttagad ara. Jemɛeɣ-k nekkini akked dadda-k Saɛid. Ay, ay a baba. Ṛebbi yekkes-iyi baba akked yemma. Acu i tḥeṛmem si weltma? Ur k-ḥeṛmeɣ ara a mmi si weltma-k. Wellah, ma ḥeṛmeɣ. Ḥeṛmeɣ ara a mmi si weltma-k. Semmeḥ-iyi a mmi. Ayɣer baba, ayɣer? Semmeḥ-iyi a mmi, semmeḥ-iyi. Amek ara dadda-k Saɛid? السلام عليكم a Saɛid. السلام ورحمة الله. Acu k-yuɣen akka? Ya weddi a Saɛid, a gma, xzu cciṭan. Ulac i yellan gar-aneɣ, ḥala ayen yelhan. Kečč kan i yerran ɣer wul-ik aṭas. D acu i tebɣiḍ ɣer ɣur-i tura? D acu i d-mazal nekk yid-k? Ya weddi a gma Saɛid, xzu cciṭan. Ulac yeḍran gar-aneɣ. Ḥala lxir i yellan gar-aneɣ. Ur ẓriɣ ara f acu yakk i tɣunzaḍ annect-agi yakk. Ar ass-a n wussan ur fhimeɣ ara f acu. Ur ẓriɣ ara f acu i k-id-qesdeɣ. Iwa, d acu i d-qesdeɣ, acu? Ya, f arrac-nni, a gma Saɛid, arrac-nni. I warrac, acu iruḥen deg-sen kini? Acu i iruḥen deg-sen? Ih. Meɛna ta taluft-agi txuṣṣ-ik keččini, txuṣṣ-iyi nekkini. Ih, d acu i t-ixuṣṣen? Akken ara leḥḥun, ur tesliḍ ara taqsiṭ-agi. Ay leḥḥun akken i bɣan ad mzwaǧen. Amek? Ih. Ad mzawaǧen? Ad mzawaǧen, ih. Yebɣa ad tt-yaɣ, ih. Ur teẓriḍ ara akkagi? Akka, i yeḍran, i yeḍran deg uxxam-iw, nekk ur ɛlimeɣ. Ur k-id-tewwiḍ ara temsalt-agi? Wah. Tamsalt-agi txuṣṣ-ik kečč, txuṣṣ-iyi nekkini, a gma Saɛid. Ttu ayen iɛeddan. Xzu cciṭan. Ilaq ad nesmlil arrac-agi, ilaq ad sen-nessefhem amek tella temsalt. Ddun ad mzawaǧen. Deg ṣṣeḥḥa. I tura d amek? Muqel tura. Muqel, melmi ara testufaḍ ad tiliḍ deg uxxam, nekk ad n-awiɣ Karim, ad n-afeɣ weltma-s dinna, ad ten-nesmlil, ad sen-nessefhem tamsalt amek tella. Ih, ma akka a Rezqi. Ih, melmi k-yehwa awi-ten-id, axxam d axxam-ik, melmi k-yeɛjeb ruḥ-d s axxam. Ihi dayen. Lameɛna ttu ayen iɛeddan. Ad k-iniɣ semmeḥ-iyi. Cciṭan i t-id-yewwin. Smaḥ. Ur ḥemqeɣ ciṭuḥ. Smaḥ, smaḥ tudert. Kan kan nruḥ ad nẓall ɣef yiman-nneɣ. Ad lawan nruḥ ad nexdem s wul. Dagi lfayda. Taḥkayt-agi mačči d imensi. Ṛebbi deg leɛnaya-k, ɛiwen-aneɣ yesṭer. Ccah, atan ara yili. A yemma, sliɣ-awen-d ara theddrem, acu i yellan ɛni? D lxir kan? D lxir a yelli. D Amerẓqi ara d-yasen ass-agi ad d-yerzef ɣur-neɣ deg. Kker ad tuɣaleḍ ɣer leqdic-inem. Sen-d-awiɣ aman ad swen? Yerbeḥ a yelli. Ay Ɛmer, nekk akka d wul. Qrib ad mmteɣ di tergagit. Ur teẓriḍ ara acu akka ara d-yilin, acu ara d-ibanen, acu amek ara d-nenṭeq. Wawal, acu wawal ad d-yenṭqen, ad yebdu awal. Amek ara d-neṭqeɣ? Ihi tbaṭel lḥir, amek, amek? Lxir fell-awen. Merḥba yes-wen. Lxir fell-awen. Merḥba yes-wen. Amek a gma Saɛid? Aql-aɣ akken yebɣa Rebbi. Ɛla ḥsab n lweqt. Lxir, ça va. Lḥal teswiɛt. Ur iḍer akkid-neɣ wayen ur neḍra ara akkid-neɣ. Ayen i d-yusan, merḥba s deg ccɣel. D aya i nezmer ad d-nini. A Linda. Naɛam a yemma. Akcem-d ayla-w d lgazuz. Acu yellan akka, imi akka tessusmem? Yak, ulac acu yellan. Teẓriḍ a yelli, aṭas ay yebɣa fell-am. Ihi tewweḍ teswiɛt i wakken ad twaliḍ tidet. Zmireɣ ad t-id-iniɣ. Acu d tidet? Nekkini, nekk ḥareɣ amek ad t-id-iniɣ. Acu tebɣiḍ? Acu? Nekk, ayen nekk mačči d baba-m. U tagi mačči d yemma-m. D yemma-m ay yella. Wagi acu d-yerni? D yemma-m ay yella ṭṭerf, baba-m akked yemma-m, usan-d si Fransa. Wwḍen leɛfu Rebbi, l'accident. Mmuten. Nekk rebbaɣ-kem, wagi irebba-t baba-m Arezqi. Tura ass-a a yelli bxeṣ am deg-nni. Tidet-inu ara ass-agi tban. Ur ttugad a yelli. Ata gma-m. Ata gma-m, wagi d gma-m tura, Karim. Hata. Nekkni lwajeb-nneɣ i nexdem. Lwajeb ay nexdem. Ur ttagad, ur ttagad, ur ttagad, ur ttagad. Qqimemt, anef-asent, atmaten, anef-asent, qqimemt, qqimemt. Qqimemt, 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 anef-asent, anef-asent. Linda, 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 xzu cciṭan. Xzu cciṭan, Linda. Linda, Linda. Karim. Karim. Dayen, dayen. Xzu cciṭan, xzu cciṭan. Xzu cciṭan. Aql-aɣ ar ɣur-wen. Am yiḍelli am ass-a. Xas ur ttagadet ara, aql-aɣ s idis-nwen. Ur ttagadet ara. Ma nella nḥemmel-iken zik, tura ad tilim xir n yiḍelli. Ad tilim xir n yiḍelli. Lḥemdullah, ass-agi atan tidet tban-d, wagi d gma-m, lḥemdullah, Saɛid Ṭarifi. Ur ken akk nettaǧǧa ara. Mazal-ik d yemma, mazal-ik d baba, ur ttagad ara. Ur ttagad ara. Linda, ula ad awen-neḍleb ssmaḥ. Neǧǧa-ken d ayen lhan i nexdem. Asmi i ken-iceggeɛ baba-twen, nekkni wi yefka laman. Nṛebba-ken-id armi d ass-agi, aql-aken d irgazen, ur nezmir ara ad d-nini, ad wen-d-nini, kunwi mecṭuḥit. D ayen ur nezmir ara irkulli. Nṛebba-ken-id armi d ass-agi, d ayen yelhan i nexdem, tura aql-aken d irgazen. Karima, Allah ibarek, u kemmini, aql-ik tewweḍ d tameṭṭut. Tura Allah yesmeḥ deg-wen, ma neɣleḍ, semmḥet-aneɣ. Hada wacu ara nexdem. Ur s leḥmala. Ur ttagad ara, aql-i ɣur-m. Tarwiḥt ɣur-m, yella ass-a azekka. Ur ttestehzay ara dinna yelli. Aql-i tura mazal-kem d yelli. Saɛid a gma. Ur ttagad. Di lawan akka nruḥ tura. Azekka ṣṣbeḥ, ncallah, ad nemlil. Ad nruḥ ad s-nemmel anda nḍel baba-s akked yemma-s. Akka. Yalla, ya tamɣart. Ṣber kan a yelli. Ur d-teffeɣ bilkul. Tament tebɛen wali tarwiḥt. Sslam ɛlikum a wigad yemmuten, Ṛebbi ad ken-yerḥem. Kunwi zwarem, nekkni ad ken-neḍfer. Atan baba-twen. A Ferḥat a gma, ur nettu ara lxir-ik. Wellah ma nettdam ara ma ḥaca ma neḍfer-ik-id, Ṛebbi ad k-yerḥem. Xas kkset ugur-nwen ass-agi. Ass-agi ad tertaḥem ass-agi. Ass-agi s weẓri-ten-id d irgazen. Wwḍen d irgazen ass-agi. Xas kkes ugur-nwen. Ayen umi nezmer nexdem-it. Aql-ak lḥemdullah d irgazen tura. Ass-agi ad rtaḥen timeqbert-nsen ass-agi. Nini am akken ur mmuten ara. Iyyaw a tarwa. Aywa, nruḥ. Tura d irgazen i tellam.